Нӕ редакцимӕ курдиатимӕ фӕсидт Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг, пенсиисӕг Гусалты Зӕринӕ. Мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусӕг у. Ныртӕккӕ цӕры иунӕгӕй. Сылгоймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдӕрд у. Зынтӕй цӕуы. Гусалты Зӕринӕйы фатер цыппӕрӕм уӕладзыгыл ис. Уый пенсиисӕгӕн хӕссы бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Сылгоймаг сфӕнд кодта йӕ фатер ауӕй кӕнын, цӕмӕй фыццӕгӕм уӕладзыджы ног цӕрӕнбынат балхӕна. Гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд раиртӕста, йӕ фатеры хицау кӕй нал у, уый. Хъуыддаджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Гусалты Зӕринӕйыл 63 азы цӕуы. Йӕ царды фылдӕр хай фӕкуыста мидхъуыддӕгты министрады. Фыццаг Цӕгат Ирыстоны, фӕстӕдӕр та Донецкы. Ныртӕккӕ сылгоймаг зынтӕй цӕуы. Йӕ фатер цыппӕрӕм уӕладзыгыл ис. Уырдыгӕй уынгмӕ рахизын йӕ бон хибарӕй нӕу. Дыууӕ мӕйы размӕ Гусалты Зӕринӕ сфӕнд кодта йӕ фатер ауӕй кӕнын ӕмӕ ног цӕрӕнуат балхӕнын фыццӕгӕм уӕладзыджы. Хъуыддаг сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бафыссынмӕ куы рхӕццӕ, уӕд сбӕрӕг сылгоймаджы фатер уӕйгонд кӕй ӕрцыд, уый. Работала юристом. Ӕз фӕкуыстон юристӕй, мӕ фӕстаг куысты бынат юридикон факультет, уӕдӕ цал уголовон хъуыддаджы федтон. Ныр та афтӕ рауад, ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг хъыгдард баййафӕгӕй разындтӕн. Ӕрбахастой мын сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, уыди сыл мӕхи къухфыст дӕр. Уӕд ӕй бамбӕрстон, гӕххӕттытӕ иууылдӕр мӕнг кӕй сты, уый. Сылгоймаг ӕвӕстиатӕй фӕхабар кодта пъӕлицӕмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ӕрбацыд участковый. Уымӕн хъуыддаджы тыххӕй бӕстонӕй радзырдта. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ йын йӕ къухы бакодта, бӕлвырддӕр та ӕууӕнчы гӕххӕтт, уыимӕ ма ауӕй ӕмӕ балхӕныны бадзырд дӕр. Гусалты Зӕринӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй участковый бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕуыл конд сты, уыцы адӕмы дӕр ссардта. Уыдон пъӕлицӕйы кусӕгӕн куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъуыддагыл куыста ӕнӕзонгӕ адвокат. Горӕтгӕроны районы адвокат разынд Плиты Раисӕ. Мӕ къӕхты бынмӕ ӕрхауд ӕмӕ мын ныллӕгъстӕ кодта, пъӕлицӕйӕ, дам, дӕ курдиат фӕстӕмӕ райс, зӕгъгӕ. Йӕ аххосыл дӕр басаст, афтӕ мын зӕгъы, фатер ногӕй дӕуыл скӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕрмӕст, дам, хъусӕй лӕуу, ӕз нӕ ныхъхъус уыдзынӕн, кӕронмӕ рӕстдзинад агурдзынӕн. Мах бафӕндыд сбӕрӕг кӕнын, сылгоймаджы фатер цы гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ауӕй кодтой, уыдон закъонмӕ гӕсгӕ фыст ӕрцыдысты ӕви нӕ, уый. Фӕлӕ интернеты сӕрмагонд паддзахадон сыфы бадзырды тыххӕй хъусынгӕнинаг нӕ разынд. Гасанты Альбинӕ Гусалты Зӕринӕйы зонгӕ у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд уголовон хъуыддӕгты адвокат у, уӕддӕр ахӕм цауыл йӕ куысты фыццаг хатт сӕмбӕлд. Гасанты Альбинӕйы хъӕддыхӕй уырны, пенсиисӕг цӕстфӕлдахджыты азары кӕй бахауд, уый. Так как она уже обращалась не Сылгоймаг иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕххуысагур нӕ фӕсидт пъӕлицӕйӕгтӕм, фӕлӕ йын дзуапдӕттӕг нӕй, участковӕйӕ уӕлдай къӕсӕрӕй ничи ӕрбахызт. Ӕз ын баххуыс кодтон слестгӕнӕн комитетмӕ курдиат ныффыссынмӕ. Фыдракӕнд адвокат кӕй сарӕзта, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъуыддаг раиртасой слестгӕнӕн комитеты. Цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй Гусалты Зӕринӕ хъыгдӕрд цӕмӕ баййӕфта, уыцы фарстайӕн дзуапп не ссардта, фӕлӕ хъуыддаг лыстӕг равзарын сфӕнд кодта. Араст стӕм ӕууӕнчы мӕнг гӕххӕтты цы адрес фыст уыд, уырдӕм. Дзӕуджыхъӕуы Малиты Георгийы номыл уынгмӕ. Уый у, ӕууӕнчы гӕххӕтмӕ гӕсгӕ пенсиисӕджы фатер чи ауӕй кодта, уый цӕрӕнбынат. Хӕдзары цӕрджытӕ камерӕмӕ фӕрстытӕн дзуапп раттын не сразы сты, сӕ цӕсгӕмттӕ ӕмбӕхсын райдыдтой. Выдана фальшивая доверенность, по которой у пенсионерки забрали квартиру. Вот. Я уже в курсе. Да, в курсе, да. Вот мы по этому вопросу снимаем. Ӕнӕнхъӕлӕджы ацы адрисыл разынд сылгоймаг. Хуызӕй уыд Плиты Раисӕйы хуызӕн. Гусалты Зӕринӕ уый схуыдта адвокат. Сылгоймаг уый кӕй у, уый базыдтам фӕстӕдӕр, кадрты йӕ куы базыдтам, уӕд. Кӕд ӕмӕ нын бынаты сылгоймаг йӕхи нӕ раргом кодта, уӕддӕр. Но мы еще разыскиваем адвоката Плиеву. Вот. Но мы ее тоже не можем найти. Вы ее тоже не знаете? Ее не знаю. Угу, все понятно. Ацы зын хъуыддаг райхалыныл дарддӕр архайдзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, кӕд уый бӕрӕг нӕма у, уӕдӕ Гусалты Зӕринӕйы курдиат кӕм ис, уый сбӕрӕг кӕнын дӕр нӕ къухы нӕ бафтыд. Слестгӕнӕн комитеты куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй курдиат арвыстой прокуратурӕмӕ. Уым куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй гӕххӕттытӕ арвыстой мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Уым та афтӕ зӕгъынц, гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты слестгӕнӕн комитетмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.